Hentikan penjajahan di Palestina! Berhenti menjajah Palestina sekarang. Apa ini? Lepaskan aku! Diam! Rudal ini akan terbang membawamu! Tidak! Ini gila, aku akan jatuh! Terbang tinggi dan jauh! Aziya 18 tarík Epril, aziyar update óilde beggín kúcir update ókkol. Israile ziín Lebanonor mazé genocide goijjíl, ziín Lebanonor mazé hámla gorát accíl, iín finally aziya ceasefire ói giyói, mani aziya bondó gorí félaiye. Toi Donald Trump e hoó diyé dé Israiloré, enough is enough, mani zeddúr goijjós eddúr ói giyói, Lebanonor mazé ar hámla nogoris, en hoiyóre Israiloré Donald Trump e hoó diyé. Te ehón 10 dinolla Lebanon edde Israilor mazé ceasefire gorí félaiye. Mani ziín Israile genocide ókkol gorér Lebanonor mazé, iín 10 din foijjonto bondó gorí félaiye ehón. Lebanonor mazé ceasefire ói baade Iranottún ekkán boyan aiccé dé, Iranor zibá foreign minister asé Abbas Araghchi, íbattún ekkán boyan aiccé dé, Strait of Hormuz ziyán asé, yían completely mani kúli di félaiye. Zedún ship ókkol solasol goré beggín ehón Strait of Hormuz ottú kúla bafe soli faribó. En hoiyóre Iranor foreign minister or torfottún ekkán boyan aiccé. Aró Iran hoiyé dé Strait of Hormuz ottún zedún ship ókkol za beggínottún añárar ejazot loó foribó, mani añára dahái diyé dé rasta yían bái za foribó. Mutamuti Strait of Hormuz Iranor control or mazé asé en hoódde eri. Toi Strait of Hormuz Irane kúli diyé dé yían Donald Trump e fúni baade Donald Trump ekkán statement diyé. Donald Trump e hoódde Iranor mani beca beci cúkuriya, Irane Strait of Hormuz kúli diyé dé yíanor mazé. Mani íte ehón kúciye foul ói giyé clear. Toi ehón íte arekkán statement diyé dé NATO re. Hoódde Strait of Hormuz kúli baade NATO e hoódde añáráre call goijjé. Call gorí baade añáre hoódde tottún honó NATO r modot laibó né, en hoiyóre hoódde fusár loiyé. Toi Donald Trump e hoiyé dé bóle, hoódde añáttun honó tuáñrar modot nolaibó, tuáñra óilde useless manúic ókkol, honó hazot nogolé dé endilla manúic ókkol. Mani tuáñra óilde paper tiger ókkol, habosor bák ókkol tuáñra, tuáñra kessú gorí nofaribá. Zeéñtte añáttun tuáñrar modot lagíl, éeñtte tuáñra honíkka añár modot nógoró. Te ehón zettór mazé Strait of Hormuz kúli di félaiye Irane, kiyá kiyólla tuáñra añáre fún gorór? En hoiyóre íte bóle NATO re juab diyé. Toi yíanor mazé hoddúr háñsa, hoddúr gollot, yían to añára hoi nofarí. Kintu íte NATO r nam aiccé hoilé, íte NATO re lumi hoité lumi nocúçe. NATO re endilla bezzoti goré, endilla bezzoti goré, mani uggúa futilar nan foijjonto mone nogoré. Toi ekkána chance failo NATO re ekkuar kuroillói maraité. Endilla dei nofaré NATO re. Toi abar Donald Trump e Pakistanor zibá army chief Asim Munir asé, íbaré de Pakistanor Prime Minister Shehbaz Sharif ore beca beci cúkuriya adai goijjé. Ehón Amerikar de Iranor zibá lorai soler íba mani joldittú joldi bondó ói zait fare. Foóila Irane deal nogoré dé, Lebanonor mazé Israile ziín hámla gorér iín bondó nogoré dé yíanolla bóli. Toi ehón Lebanonor mazé ehón Israile hámla gora bondó gorí félaiye. Toi Iranor first demand óilde Lebanonor mazé ceasefire gorón, Lebanonor mazé hámla bondó gorón. Toi ehón yían ói giyói, toi mutamuti joldittú joldi deal uggúa ói zait fare Amerikar de Iranor mazé. Zodi se deal ói giyói hoilé fura duniyailla ekkán mani beci kúcir hóbor yían. Toi Iran edde Amerikar new update aiyér hoilé aññí onoráre joldittú joldi zanai dibálla kucíc goijjum. Assalamu alaikum. Ede asé, aziya yó elan gorí diyé dé, Iran hoóde mani giyói, añára hoóde lorai céce aigiyói goi, añára hoóde ziti giyói goi. Aró te nam gorédde Epic Fury buli hoó zibá obizan solaiyé, operation Iranor mazé. Ibá de asé beci kamiyabi lorai óiye, ar de asé beci bála bafe operation solai zainné. Aró de asé tar fousor eilla tarif gorédde, nam ókkol gorédde, duniyar mazé bóle ek lombor fous mana zaibo bóle. Cáira fous bóle, beci habil fous buli hoi nam gorér. Ze mossór loi de asé Iranor mazé lorai goríballa lammil, hé mossór loi zitte buli hoi, te de asé aziya hoór. Óde beci joldi hoóde, aññí Pakistan zaiyóre de asé uggúa beraiyum biyó, ar de asé zibá añára lorai bondor cukti deal óiye ibá sign goittó zaiyum óde. Óito fare kessú dinor bútore, 2 dinor bútore zaiyum. Toi bái, onorá ge onorá buzó, duniyai to zane, íte zitte né hoitte. Zer góror tenam, zar bouwor tenam goillé de asé sulaiye fúnede. Zarin te hoói áñcile íba óilde beiccá, íte óilde dhoóñr uggúa beiccá, Donald Trump. Ítattú ahol nái, íte tar nam te gorí de asé, te áñce de. Éilla uggúa koum íte. Íte hotá hoóde híinot ki hoóde te nize nobuzé, ar de asé mukóttu ziyán aiyé híyan hoó bóle, ar de asé ítar hotá yían loiyóre ki óibo de, duniyaiye áñcibó né náki ki hoibó yíano te nobuzé. Toi te hoór, tar fous hozzon tar fathi asé de, te hoór hotá uitará larer matá. Éilla uwá. Toi ehón Iran ar de Amerikar dhil óito fare manai félaiyé. Iranoré, Pakistanor Asim Munir giyé, de asé untú Arob doulaye rikuwes gorér, Saudi Arobe, ekkán dece de asé Iranoré manibálla hoór. Toi Iranottú mani za no forer né. Toi edún dece zodi hoódde tákile rikuwes goillé Iran manibó de. Irane hoói diyé, añáre bol daháiyoré de asé honókkan hoibá, híyanor mazé aññí honóttot matá emikká nogoijjúm, kintu añáre sommanor sáte zodi hotá hoiyé de tákile híyanot aññí mani zai. Iranor torfóttu nize bade hoói diyé. Toi alhamdulillah, Iranoré Allaye izzot dite, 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 duniyar beggún Allaye izzot tararé diyé. Musolman oinno raistroré diya foré de híinottú tararé diyé. Kiyólla oinno raistro ziín asé, híin de asé, itarar dóil no. Sóiyi musolman óile itararé huá foribó de. Allaré baade oinno kiyóre no fuziyó, oinno kiyóre no dhoraiyó. E báiyain, Iranolla dua goríba, muúntu ek din dui dinor bútore Donald Trumpor hotá mozin, hítar hotá de háli binna Arekkan ói zagói. Ei cutti ói giyói, híte direct héinla óiwa, bana sain no baki asé de, Iran mani giyói. 10cán corote Irane diyé, iín loi Amerika mainné, Irane de asé uranium hom goríbo hoiyé de iín loi. Donald Trump e mainné duwa, Iranoré mainné buli hoiyé hoódde, tar nam raká no foré né. Ei hóbor goi eddúr, onorálla buli mehénot gorí ainnóm, mor murubbi ókkole kessú, tará risarc gorí sai no zane net. Yíanolla buli onorar hañsé hámica rikuwes táibo de, onorá ki ciyar gorí diba, mor Facebook ko folo gorí rakíba, hóbor goi thaimor sai faro fán, saitó mone hoilé eri. Ar de asé mui uggwá Sadiq Hussain 270 YouTube cenel kúllam, onorá héçe zodi sabskraib gorí rakó de tákile, mor hóbor bála lagile, héçe de asé thaimor faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar militari hókumote 4335 zon maincóre Bormar ziyólottú eri dibolla buliyaré elan gorí diyé. Yáni 4335 zon maincóre ziyólor maf gorí dibolla buliyaré Bormar ehón notun president óiye de Min Aung Hlaing e 4335 zon maincóre ziyólottú maf gorí dibolla buliyaré gelda haliya elan goijjé de. Bormar furan militari jeneral ar Borma hóde híanoré bicí lamba thaim foijjonto híte hókumot gorí aiyé de, zeçé ehónor thaimor mazé militari hókumotor kontrolor bútore asé de, Bormar parliamentor mazé presidentor bhut goijjé de héçe tokriban 95%or uore parliament sit loiyaré Min Aung Hlaing e Bormar presidentor bhutor mazé zitté. Kiyólla héen hoilé Borma hóde yían ehón tar kontrolor bútore asé de hétolla Bormar parliament sit beggún tar kontrolor bútore ói giyói, zeçé híte 95%or uore parliament sit loi ziti baade, ham gosí loi baade, foóila bar tar torfóttu order diyé de 4335 zon maincóre Borma ziyólottú maf gorí dibolla, zeçé Bormar furan presidentoré yó maf gorí dibolla buliyaré Min Aung Hlaing or torfóttu elan goijjé. Bormar furan militari jeneral ar ehón Bormar president boni baade Min Aung Hlaing e 4335 zon maincóre ziyólottú maf gorí dibolla buliyaré gelda haliya elan goijjé de. Zeçé 179 zon manúic óilde baár decítta, ar 4000or uore manúic óilde Bormar decítta, zeçé bútore Bormar furan president ó asé buli Bormar midiya ókkole riport goijjé.